Ciao Romano. Hetkel siis on see tööjaotus niimoodi, et tundub, et toitlustamine toimub paremini Varvara pealt ja hetkel on nagu nende peale see asi kõik võetud. Aga jahi pealt on siis kahe meeskonna söömine, kindlasti ka magamine osaliselt. Praegu siis vaikselt liigume kiirusega kuskil pooltest sõlme, ehk siis umbes 3 km tunnis, mis peaks olema ka optimaalne tema nii-öelda ujumiskiirus. Iga 15 minuti tagant tuleb ujujat joota. Ehk siis kui võtta, et arvestusega ujumine toimub kuni 50 tundi, tähendab seda, et kuskil 200 toitlutuskorda on siis ujule. Ja selleks on siis kaatri peal kaks inimest eraldi, kes siis vahetustega sellega tegelevad. Ehk et iga veerand tunni tagant tuleb siis anda spordijooki ujujale ja siis teatud intervalliga erinevaid keele või siis toitaine, näiteks magneesiumi või karetiini. Ja graafik näeb välja selline, üsna segane, aga meil juba aastate pikkuse kogemusega on enam-vähem asi teada, et millal mida anda. Varvara, kuule liin. Küsimus, kas te süüa tahate, et me hakkame praegu sooja sööki tegema, et võime teile ka teha? Igasest saime kõik soojad süüa. 14 meeskonna liikme toitlustus oli algselt planeeritud tuulelinnu pardal, kuid rasked ilmaolud sundisid plaane ümber mängima. Otsustati, et toit valmistatakse jahi pardal ning pärast toimetatakse Varvara meeskonnale. Jahile oli varutud hulgaliselt valmis toitu, mis vajas ainult mikrolaine ahjus soojendamist. Kahjuks andis mikrolaine ahi otsad ning kasutada tuli talupoja mõistust. Toit võeti pakendist välja, kuid kattekiled jäeti külge. Pastaroog soojendati potis ning tõsteti tagasi pakendisse. Kõige lõpus teibitime kaiveri teibiga topsid uuesti kinni ning pandi transportikindlasse kasti. Minul on vennale väga uhke tunne alati, kui ta läheb selliseid distantsi ujuma, et võimas. Füüsiliselt on kindlasti valmis ja teine oluline asi on oma peas valmis olla, et see on nagu kõik olulisem just. Ja ujudes oma mõtteid koondada just niimoodi, et see mõistus kokku ei jookse seal. See crazy värk on. Inimene ikka nii pikalt nagu ette valmistatud seda ja mõelnud sellele. Otsustas minu mõelest see on väga suur eneseületamine. Kui ujutud oli 4 tundi, tekkisid lained, kadus päike ja tugevnes vastutuul. Merekohale tekkisid kurja kuulutavad pilved ning silmapiiril oli näha äikese sähvatusi. Bruno jätkas jõuliselt ujumist, aga uuris iga joogipausi ajal läbitud vahemaad. Palju ujutud on? Selge, aitäh. Mõristest kõvasti kuulsid või? Ilm keeras järsku käest ära, mürgistes ja hakkas sadama väga intensiivselt. Aga loodame, et see jääb kohe üle, et kui nii järsku hakkab, siis tavaliselt ka järsku lõpeb see vihm. Aga ujuvi endiselt vees ei ole katkestanud ega muutud oma plaani. Ujumine jätkus veel 4,5 tundi, kuid selleks ajaks muutus ilm eriti halvaks ning ennustati tormi. Tugeva vastutuule tõttu muutus läbitud vahema väga lühikeseks ning uju ja toitmine muutus ohtlikuks. Võeti vastu raske, kuid vajalik otsus. No nii, mis siis lõplik otsus on? Kas koju minek? Jah, otsus on kajub selle, et koju minek. Selge, aga siis ei jää meil soovida muud kui head koduteed ja näeme maal. Näha, ilma saab meid kohe mitte kuidagi soosidele üritusega.
laine kõrgus on kohati juba kuni 2 meetrit vastu laine. Tuule kiirus püsivalt 9 ja puhanguti 11 meetrit sekundis. Et tuleb see kord see üritus pooleli jätta praegu koordinaatidel ja millalgi siis uuesti üritada. Mõni minut pärast Bruno ujumise lõpetamist proovis Varvara võtta suuna Saarema poole, kuid lained muutusid üha kõrgemaks ning karm põhjatuul sundis neid Gotlandilt tormivarju otsima. Vaatamata keerulistele ilmaoludele, otsustas tuulelinnu meeskond võtta suuna Saaremaale, sest purjekas on lainetuses stabiilsem ning saab käreda tuulega paremini hakkama. Öisel tagasi sõidul kogeti karmi ilma. Lained kerkisid 2,5 meetri kõrguseks, tuul oli kohati 13 meetrit sekundis, kuid järgmise päeva lõuna ajal jõuti Roomassaare sadamasse. Tervitasi Gotlandilt. Oleme siin tormilõksus oma saatemeeskonnaga. Kogu saatemeeskond oli väga tubli, et toetasid ja aitasid igakülgselt ujumise õnnestumisse. Paraku ilmateade vedas meid alt, et alustasime totaalselt valest suunast. Enesetunne oli mul väga hea. Liikumiskiirus oli ka päris hea. Kõik toiduvarud, mis mul olid, need töötasid väga hästi. Ja ma loodan, et järgmisel aastal õnnestub see asi ära võida.